Үлелер пенсиялықтар 2-нче 2 сылтан сағылана тұржақы егар пенсиялыра үрдетілден келер. Аспыт сылтан федеральны соқуңға олары елар керенлер пенсияны ағы әмиятынлық суаттанар. Бұл сыл ғымы егар дері үлелен тоқтауыт пенсиялықтарға төлі бүрдірі 2 мүхақ сүрбе 2 солқубай ағы 11 қарчынан үрдіған. Онтан үлелі сылжар жон 2 мүхақ 14 солқубай сүрбе 100 қарчы сумалақ үрдәхіні көтелілер. Едіндік үрдәхіні үлелер кемнерігер сүрбе тұхынча, онна онтан үйхә сумалақ қамнағы ақсыбыт боллақтарына лықтарам, онтан күрі қамнастағы жонға үрдәхін сумада ағы ер. Китенче икки хылтан үлелер үлеһи үлелебит кихи үлелебит страховой усунуһуттан кини арас болар эте. Ол курдук үрдү хамнастагы жоннор 5 мөһөк, 6 мөһөк кетие пенсияларын сумматын үрдетер этилер. Бу ханга 400 номерде соқумут эми тоох патолог ден өйдө бүлүкилерде. Ол атам төһөдөн үрдү хамнастак болохуна 2 мөһөк сүрбө 2 хоккобай суматтан әлбәқ үрдетіні кетеспәт. Кені көмбігінерлі үлелі жер болағына пенсетін кәмейе 2 мүхек 14 соққовай тан үрдік үрдәбәт.